Pathian in hun hoihtak a hon pia a, a masa in a tung a kipahthu ka gen ahi. Tuni in Reformed Theology bang hi hiam chih kikum khawm ding in a ka hong kisa a. Reformed Theology chih gengen napi a meaning diktak kithei khalou maithei ahihna ah, huaiziakin a tuni in Reformed Theology bang a chih gen ding in ka hong kisa ahi. Reformed Theology tuh Jesu Khrist leh a sawltakte'n Laisiangthou a kibulphuh Pathian thutak thugen sinsakna apan a patkhiak uh tuni tan a huai thugen sinsakna ahi. Reformed Theology in Laisiangthou apan Pathian lalpenna leh huai apan a Laisiangthou sinsakna dik a kiknawnna sinsakna ahi. Huaiziakin a 16th century a Martin Luther in ana patkhiak Protestant Reformation toh mengmat leh saikak in a om sek hi. Reformed Theology tuh Calvinism, Calvin sinsakna zui mite chi a chiamteh in a om hi. Charles Spurgeon in Calvinism tuh min khem, nickname maimai ahi kei a, Laisiangthou sinsakna, Pathian thu sinsakna, biblical theology ahihkeileh biblical doctrine chi'n a gen a. Huan a Calvinism tuh sinsakna dang ahi kei, it's all about the gospel, nothing else, ana chi hial hi. Reformed Theology tuh biblical theology ahihkeileh biblical doctrine ahihkeileh Calvinism toh a khiatna kibang, synonymous in a zat theih a. Himahleh Calvinism chih sangin a biblical theology chi leng a gen ut pen lian uap zaw in a gen dik pen hi. Reformed Theology hong kipatkhiak dan saulou in suk ding. Reformed Theology tuh Zwingli in mihingte kingakna bulpi tuh Pathian hehpihna, Pathian lalpenna pansan in 1519 a Zurich, Switzerland a a ministry patna an sinsakna pan hong patkhiak ahi. Zwingli tuh huaiziakin a Reform te pa maw, the father of the Reformed faith chi'n ana om hi. Reformed Theology tuh Calvinism chi a sinsakna ahihkeileh a chiamtehna 1558 in pat in om hi. John Calvin patkhiak hi kei mahleh Reformed Theology a contribution te, contribution a neihte, a laibu gelh minthang Institute of the Christian Religion chih bang, ahihkeileh sermon tampi a piakte bang, ahihkeileh Bible commentary a gelhte bang leh treatise gelhte ziak a min vuah a om, lamdang sak luatna ding a om kei, a contribution haih vual leng ahi kei hi. Reformed Theology sinsakna tuh Calvin ma in ana om ta a, Calvin pian ma leng hiai sinsakna sinsak in ana om ta hi. Calvin tuh second generation Reformed theologian te laka khat himahleh a banban a omze nei taka lemkhawmtu, systematic thinker i chi hiam ahihkeileh Laisiangthou ginom taka niteng hinkhua toh kituak a sinsaktu theologian khat ahi. Huan a Reformed Theology sinsakna tuh Reformation kipat hun ma in Jesu Khrist sinsakna leh Paul laikhakte ban a Augustine in 4th century leh Saint Anselm in 11th century leh midang tampi in nasatakin a ana sinsak uh ahi. Ban a Reformation hun in Reformed Theology sinsakna Heinrich Bullinger, John Knox, Martin Luther, John Calvin leh a dangdangte'n hiai Reform thugen sinsakna tuh nasatakin ana sinsak uh ahi. Huan a Protestant Reformation ahihleh 1520 vel in ka hiang thum in a kikhen hi. Huai tuh Lutheran Churches, Lutheran saptuamte, Reformed Churches, Reformed saptuamte leh Anabaptist, Anabaptist tuh radical kichi pawl ahi ua. Huan a Switzerland a Zwingli leh Bullinger in sinsakna, Reformed Theology sinsakna nasataka sinsak ziak un a Reformed saptuam chu a pung hat mahmah a. Huan a Geneva Calvin in a sinsak ziakin a Reform sin, a model of Reform city chih hial in om hi. Hilou in, sawtlou nung in Reform sinsakna khovel pumpi mun tuamtuam ah a kithehdalh a, Germany bang, Hungary bang, ahihkeileh Poland, Netherlands, France, Scotland leh England chihte bang a kithehdalh hi. Banah Reform thugin sinsakna pom ahih ziak a Independency Congregation form of government om in, naungek baptisma bang, infant baptism bang pom theilou pawl a om ua, amaute tuh Reformed Baptist ahihkeileh Particular ahihkeileh Calvinistic Baptist chia theih in a om uhi. Reform saptuamte a tamzaw in Presbyterian form of government pom a, himahleh Episcopal form of government pom tamlou a om veve uhi. Huan ah Covenant Theology, infant leh adult baptism, naungek leh piching baptisma a pom banah eschatology, tu hun chia, tu nung chiang a thil hong tung ding, Jesu Khrist hon paina di bang ahihkeileh mihingte sih zoh chiang a koi a pai ding, koi a bangchi ding chih toh kisai bang a, amillennialism pom a tamzaw hi a, himahleh postmillennialism pom leng a om veve hi. Reformed theology thuginte, the tenet of Reformed theology chihte i en suk ding a. Number 1 ah, the five solas. Reformed theology in Reformation a kipan khia the five solas. Solas tuh alone, khat kia chihna pom in a len kip hi. Sola Scriptura, Laisiangthou kia. Huan ah Solus Christus, Khrist kia. Sola Gratia, hehpihna kia. Sola Fide, ginna kia. Soli Deo Gloria, thupina tengteng Pathian a kia. Migeualte Pathian mai a siamtansakna ding a Pathian hehpihna kia. Jesu Khrist kia. Ginna tungtawn kia a, leh thupina tengteng Pathian a kia, leh Laisiangthou thunei pen, bukim pen Pathian hatkum ahi chih a pom hi. A nihna ah, the sovereignty of God. Reformed theology in Pathian lal pen, thunei pen, thil hong tung dingte ah tup leh ngim kichian tak nei phetlou a sepkhol lai in, a sepkhol bang zel a tangtung zel chih Laisiangthou sinsakna, sinsak in a pom kip hi. A thumna, the doctrine of grace. Reformed theology in hotdamna toh kisai a Laisiangthou sinsakna a lak tum, the five points of Calvinism. Ahihkeileh doctrine of grace, a lamtom in gen leh TULIP a pom hi. T, total depravity, mihingte khelhna ziak a siatgawp dan. U, unconditional election, pansan bei a Pathian telna. L, limited atonement, tupbik nei tatna. I, irresistible grace, nan vuallouh hehpihna. P, perseverance of the saint, mi siangthoute bitna. Hotdamtate Pathian in a kembit tangtawn in a bit ding uh chih ahi. A lina, confessions and catechism. Reform sinsakna zui saptuamte'n Laisiangthou toh kikim chih a pom hi kei mahleh, Laisiangthou sinsakna pan a kilakhia thugin puankhiakna bang, ahihkeileh dotna leh dawnna laibu neu a kigelh confession and catechism bangzah hiam a pom hi. Huaite laka khatna ah, three forms of unity kichi, the Belgic Confession of Faith, the Heidelberg Catechism, leh the Canon of the Synod of Dort. Hiai tuh the five points of Calvinism hong kipatkhiakna hi. Nihna, the Second Helvetic Confession. Thumna, the Westminster Standard, the Westminster Confession of Faith, the Westminster Shorter Catechism, the Westminster Larger Catechism, leh the Directory of Worship chih ahi. Reformed theology hihnate i en suk nawn ding. Number 1 ah, Reformed theology is Catholic. Catholic kichih chiang a Roman Catholic genna ahi kei a, himahleh universal, khovel pumpi huap a genna ahi. Reformed theology tuh muhtheih Reform sinsakna gingtu leitung pumpi huap a saptuamte, Laisiangthou bu 66 leh Christian sakhua kipawl, pawlpi tuamtuamte toh thuginpi ecumenical creed, Laisiangthou pansan a kibawlte pomkimna genna hi. Saptuamte Pathian telkhiakte hihman un leitung pumpi a mi siangthoute leh apostolte tinsuah saptuam chi a pom banah, Trinitarian, Trinity leng a pom a, hotdamna Pa telna, Tapa tatkhiakna nasep leh Kha Siangthou hihkhinna nasep pom kip hi. A nihna ah, Reformed theology is evangelical. Reformed theology in tanchin hoih, good news, puanzakna leh thehzakna tup leh ngimpi pen in a nei hi. Tanchin hoih i zakte, gintakte, leitung pumpi a puangzak ding, mikhialte hotdam a hih theihna ding ua panlak ding chih tup leh ngimpi pen in a nei hi. A thumna ah, Reformed theology is God-centered, ahihkeileh specific deuh a gen leh Christ-centered. Reformed theology in Pathian leh a hotdamna thiltup Jesu Khrist a sepsuahna nasep thugin a sinsakpi pen a main focus ahi chih leh chih thei leng uthuai ka sa a. Laisiangthou Genesis apat Kilakna tan nung i et a leh a central message ahihleh, it's all about Christ maw. Jesu Khrist ahi a, huaiziak a Pathian hihna, hun paisa nasep dante, ahihkeileh mikhialte tunga hehpihna leh a zahngaihna, Jesu Khrist tungtawn a theihna leh hotdamna thuginte a sinsak hi. The five points of Calvinism, ahihkeileh covenant theology, ahihkeileh predestination, sehtuam, election, teltuam, ahihkeileh a dangdangte a main focus ahi kei a. A main focus tuh Pathian leh a hotdamna thiltup, Jesu Khrist a nasepna ahi. Reformed theology in hermeneutics. Reformed theology in bangchibang a Laisiangthou letkhia hiam, interpretation pe hiam chih en nawn ding a. Reformed hermeneutics tuh Laisiangthou lehkhiak dan, biblical interpretation, laigelh dan leh paubulte siamna kia hi kei a, khalam pilna leng ahi. Laisiangthou a Pathian thukhun a a muanhuaina tungtawnin a letkhia zel hi. Laigelh dan, paubulte khalam pilna siamna banah Pathian in thukhun lui a a mite toh thukhun ana bawlte leh Jesu Khrist a thukhun thak, New Covenant ahihkeileh i hehpihna thukhun, Covenant of Grace, huai perspective, huai etdan in a Laisiangthou a letkhia zel hi, chi ahi. Bangziakin hiam i chih leh, thukhun tuamtuamte tungtawnin a Pathian a hong kilak ziakin ahi. Reformed hermeneutics, Pathian thukhun etdan a Laisiangthou lehkhiakna in Pathian thuchiamte'n Jesu Khrist kawk in tulai a saptuam a mimal hinkhua toh kituak a apply theih, zat theih. Huaiziakin a Pathian thukhun tungtawn a Laisiangthou lehkhiak a poimoh a, Jesu Khrist tanchin hoih sinsakna diklou apanin a a vengbit hi. A ngana ah, Reformed theology is always reforming. Reformed theology in Laisiangthou lehkhiakna gingtute khial thei, diklou thei. Maw, mikhialte perfect kihi nailou ahih ziakin a fallible, hun teng a kha mistake ahihkeileh hihkhelh kinei thei ahi chih a sinsak a. Huaiziakin a Reformed sinsakna in niteng a ki-enchian gige a, Pathian thu toh kituak a kibawl thak gige, renewing maw, poimoh dan leh siamna pilna Laisiangthou theihna kia kinga ahi chih a sinsak ahi. Reformed theology hiloute, tuni'n a, Reformed theology bang hi hiam chihte i gen khin a, huan a a hong kipatna a history saulou i gen a, Reformed thuginte leng saulou i gen a, banah Reformed theology hihnate leng i gen khin ta a. Tu'n a Reformed theology hiloute point nihna ka hong kisa a, huaite ka hon gen ding. A khatna, Reformed theology is not anthropocentric. Reformed theology tuh God-centered maw, Pathian a main focus hi gige. Laisiangthou a kibulphuh, thugin sinsakna hi ziakin Pathian a main focus ahi gige a. Hotdamna a bul apan a tawp tan Pathian kia nasep, mihing in bangmah contribute kineilou maw. Huai tuh monergistic work i chi ding a, Pathian kia nasep ahi chih a sinsak a. Himahleh non-Reformed theology sinsakna a bikin a Arminian te'n hi, hotdamna mihing in Pathian nasepna panpih maw, contribute ngai ahi. Theological term in gen leh synergistic work a chi. Mihing in bang hiam ei lam apan a thoh ngai ahi chi'n a sinsak ua. Laisiangthou kalh ahi chi'n a Reformed thugin pomte'n a kipom thei kei ahi. Banah Reformed theology in Jesu Khrist sisan tuh hotdamna dingin a kiching hun tawk, sufficient. The blood of Jesus is sufficient for our salvation. Maw, hiai omdan tuh mikhial hotdamna dinga poimoh tengteng Jesu Khrist in cross a ahihkeileh a sisan in sem buching chih a sinsak ahi. Himahleh Arminian sinsakna zui mite'n Jesu Khrist sisan tuh hotdamna dingin a poimoh, maw, necessary. Hiai ah sufficient leh necessary kha a kibang het kei a. Sufficient i chih chiangin a hun tawk, kiching hun tawk maw, bukim, bangmah dang hel beh ngailou. Himahleh necessary a chih chiang a poimoh lel, poimoh, himahleh mihing lam apan bang hiam khat a condition om chiang a hotdam hithei pan chih sinsakna hi a. Mihing lam apan a bang hiam a om ziak, ahihkeileh mihing lam apan bang hiam a om kei a leh Jesu Khrist sisan in hon hondam theilou chih sinsakna toh kibang ahi a. Hiai bang sinsakna Reformed theology in a pom kei. Bang ziakin chih leh Pathian itna leh hehpihna a ziak bei ahi maw. A ziak bei ahi. Huai ziak ahi. Huaiziakin a Reformed theology in mihingte focus pipen in a nei kei a, man-centered theology ahi kei a, mihing pilna, ngaihtuah siamna, philosophy ahihkeileh reasoning ahihkeileh thil tuamtuam, Laisiangthou pua a tradition i chi hiam, ahihkeileh thil tuamtuam apan a kinga thugin sinsakna ahi kei hi. A nihna, Arminian khenkhat Reform a kichi uh. Arminian sinsakna zui pawlte'n amau leng Reform Arminian a kichi thei ua. Reform thumal Calvinist te kia genna in a kizang kei a chi uhi. Himahleh Reform theology thumal zat a kipat hun 1518 leh 1520 vel in James Arminius leh a piang nai kei hi. James Arminius piang kum ahihleh 1560 a Netherlands a piang ahi. Arminius tuh Amsterdam a Reform pastor himahleh Reform sinsakna pansan bei, unconditional election, pansan bei telna bang, ahihkeileh mikhial amah leh amah kihondam theilou chihte bang, ahihkeileh Pathian hehpihna nan thei ahi, irresistible grace ahi chih tangkoupih. Banah Reformation thuginpite laka Belgic Confession leh Heidelberg Catechism a pom kei ahi. Amah sih nungin a sinsakna zui mite mi 43 te'n Remonstrant chih min vuah in a kipawlkhawm ua, Reform thugin sinsakna tampi tak kalh in a thugin a sinsak ua, thubuai a bawl ua, huaiziakin a Reform i saptuam ah buaina piangin Canon of Dort kichi, 1618 to 1619 Netherlands a nei in om hial hi. Hiai khawmpi a Arminius sinsakna zuite sinsakna Laisiangthou support tu ding omlou ahih ziakin a, reject maw, pom ahi kei hi. Huaiziakin Reform doctrine apan pialkhia in Reform thumal a zang thei kei uhi. Ka thukhenna dingin a Reform theology tuh Laisiangthou a kibulphuh sinsakna, biblical doctrine, biblical theology, Pathian, God-centered, Christ-centered theology ahi a, Pathian thu sinsakna, Jesu Khrist, sawltakte leh gingtu masate'n ana sinsak uh tuni tan a Laisiangthou toh kituak, consistent with the scripture, sinsakna ahi a. Banah Reform theology in mikhialte kingainiamsak a, a hanthona a khamuan ahi. Reform theology in Pathian tuh Pathian ahi a, Pathian tuh lal pen, thunei pen, hat pen chih a sinsak a, mihingte dinmun khelhna ziak a dinmun siat dan, mahni kihondam theiloute hotdamna a poimoh dan a sinsak ahi. Pathian thupina leh lalna tengteng a pia a, banah Laisiangthou sinsakna kinga a, niteng hun teng a kivelchian gige leh Pathian thu toh kituak a kibawl thak gige poimoh dan a sinsak ahi. Hiai tan ahi a, bang hiam, Reform theology bang hi hiam chih, hiai sang a thuk zaw a theih beh ut i om a leh, laibu leh website, article bangzah hiam website tungtawn a ka hon lakkhiat om a, huaite ka hon gen ding a. Khatna ah, Dutch Reformed theologian minthang mahmah Herman Bavinck, Reformed Dogmatic Volume 1 leng a et theih ding a. Huan a, A nihna dingin Puritan Reform ahihkeileh Reform Puritan, Joel Beeke leh Paul Smiley in a gelh, Reform Systematic Theology, Revelation and God leng et theih ding a, huan a Michael Horton in a gelh For Calvinism leng et theih ding a, R.C. Sproul in a gelh What is Reformed Theology? Understanding the Basic chih leng a et theih ding, The Canon of Dort 1618 to 1619 a leng a et theih ding. Huan a article, Gregory Edward Reynolds in a gelh Reform or Reforming. James Montgomery Boice in a gelh Reformed Theology. John Samson in a gelh Reformed versus Non-Reformed Theology, The Central Difference a leng et theih ding a. Phil Ryken in a gelh Reformed Theology a leng et theih ding a. Huan a R.C. Sproul mah in a gelh What is Reformed Theology is Not chih a leng et theih ding. A last na dingin a Tim Challies, book review minthang mahmah in a gelh Reform, A Definition chih a leng a et theih ding hi.